lagi musim batuk nih, aduh ribu banget ya kalau udah gatel, aduh mupluk terus. Nah oke, jadi akan aku coba bikin ramuan dari buah pir dan jahe. Oke, seperti ini. Nah, buah pir dibersihkan lalu dipotong bagian atasnya. Setelah itu congkel bagian tengahnya, buang biji-bijinya, dan setelah itu masukkan potongan jahe. Nah, seperti ini. Ya, lalu tutup. Oke. Nah, aku nggak ada kukusan jadi pakai magicom aja. Nah, seperti ini. Kukus sekitar 45 menit ya. Nyalakan. Nah, tada, ini udah matang, udah siap ramuannya. Nah, ini udah hangat. Sekarang akan aku coba. Seger banget dan wangi jahe. Ini kuahnya. Enak loh. Enak. Selamat mencoba.